Wazifumu wa wazifumu, leo ndabwera ndi update yokhuzana ndi nkhani ya Nelson. Nelson wanditumizira message pa WhatsApp. Message yake ndi iyi. Video ja trade komanso nthambi ive komanso anthu akuluakulu alowereranso ali pasanzeko etu mene nkhani ja iyi yafika kwa akuluakulu kwambiri, ndipo nkhani ja pano pa yenda konse nkhayo apongozi zanga inakapeza apongozi zanga padakali pano peti kumuzi kwasowa chita manyazi tu tosakhala bwino. Ndi kuthokoza kwambiri nde apapa ine kwanga ndimafuna ndikuthandizeni kwa inu pokuthokozani. Ndiye sindikudziwa kuti ngakuthandizeni motani pakutengera kuno ndikujoni kulibe tumane, sindikudziwa kuti timakhala ngati motani. Monga mukudziwa Wazifumu sinimanda drama nde zimene mukuyenda kupanga chimodzimodzinso mmene munapangira poyamba moja sipoyamba kuti ndipangire post video yanu munathandiza munthu wovutika mmodzi, ndapapanso mukatithandiza munthu wovutika. Ndama imene mafuna mutipatse mungatogwisa ntchito kunthandiza munthu wovutika mudzina langa. Okay, ndakupani. Sono zina lanu pompasapo ndikanene kuti ndani paka pene pande kuti ndikapasa mwachizukeni ndi Malawi. Yes, mwali wanga tazuka kuno kale ndipasa ano Malawi kuti ndithu kuti pazimene zizi ndithu mupitirize yetu. Nde nditamva zimene anakamba Nelson mu voice note imeneyi zinandikhuza kwambiri, ndi zimene zandipangitsa kuti ndipange video imeneyi, chifukwa chakuti ndakhala ndikupanga post nkhani za anthu palibe munthu amene anabwerako kuzandiuza kuti Azifumu video ija yapita patali ndathokoza komano ndikupangireni chani. Palibe. Oyamba ndi Nelson, chifukwa chakuti Nelson amafuna ndipase drama. Izizi zikutanthauza kuti Nelson ndi munthu wamtima bwino kwambiri, ndi anthu amene ndakhala ndikuwapangira post nkhani zawo sanabwereko kuzandithokoza chonchi. Uyuyu ndi oyamba. Ambiri ndimawalipiritsa, okay, mufuna mupange post nkhani yanu thandizani munthu mmodzi wovutika, akangothandiza ndimapanga post samabweranso. Ena amangobwera Azifumu nkhani ija anthu ambiri ayimvera zimo kwambiri koma sanandiuzeko zothandizanso munthu wina ovutika kapena zonditumizira ine drama. Ndempoti ineyo drama sindimalandira kwa munthu nkhani ndamuuza Nelson thandizanso wovutika chimodzimodzi mmene unapangira poyamba. Akuluakulu umene ndi mtima, ndipo ndikupempha kwa Mulungu amene mmampembedza ine kuti azimuteteza Nelson, ndipo ndikupempha kuti Mulungu azimpasa madalitso ochuluka Nelson. Ndi munthu abwino kwambiri. Nkhani nzake John atampanga chipongwe Yesu sanaganize zomupanga chipongwe choni. Anthu amtima ongati wa Nelson ndosowa, ndipo apongozi akewa aluza mzimu wabwino, ndipo mkazi wakeyo waluza mzimu wabwino kwina kulikonse kumene aliko aona zotsatira zake. Timanena kuti nthawi ndi imene makamba avutika mpaka na palibe chimene achipeze. Pala anthu ena ake mmapita kuma comment section koma ndifunsa achimwene mumwa chani. Ine sindifuna chakumwa chanu, ndikufuna inuyo muthandize munthu mu dzina la Azifumu. Ndapopo mwandimwesa, ndapopo ndizakunyadirani kwambiri. Fa anthu ena ake mumalemba kuma comment achimwene ndinu anzeru mumwa chani, achimwene mukamba zona mumwa chani. Sindikufuna chakumwa chanu koma ndifuna inuyo muthandize munthu mmodzi ovutika mu dzina la Azifumu. Ndipo apopo mwandimwesa. Ndakuluakulu osamandifunsa kuti mumwa chani, muzingo athandiza mu dzina la Azifumu nkubwera kwa ine Azifumu ndathandiza munthu mu dzina lanu. Ndizikhala osangalala kwambiri.